ha bubagra Produt Kishore Manikyo sal brum no tipra sarokni gana jungjal angi tongma jora chugya angi tongma jora chuba mani maria pharo bubagra tipra sarokno sal brum no koyo thansa angbaidi thansa angai lokorokno chubadi thansa angkese tipra sarok phiyokmung mangnai bubagrani o naharmungno buskango tonino thansa angai pal angai kamini lukurokno kamini chugya nukhungno chuba laikha omaino kaisa naithotok mangpili kase phikya mandai block bising khobjaknai burakha bisio kamio khoroksa chugya angi tongma jora kamio khoroksa jingjal angi tongma jora kamini lukurokno bachana nango omaino kaisa tiprasarno kha sisarinani kha basarinani mangpili kase phikya burakha village amchayo tangsalo burakha village ni chairman Bimol Dev Burma Tipramotha Sodor District Mothani Secretary Dharmendra Dev Burma Mandai Block Committee ni Secretary Joseph Dev Burma TWF Mandai Block ni Adongjek Subudra Dev Burma ni Chaitok Mumbai Kamini Lukurok Tipramothani Adongrok Kathalayei Burakha Bisi Amchayono Khorok Buri Nukhung Chugyano Jingjalo Klai Tongma Jarao Gana Bacha Laikha Tipramothani Adongrok Asalo Borok Kathalayei Burakha Bisini Takuk Jayanto Dev Burma Takuk Bishu Dev Burma Bukhuk Donlakshmi Dev Burma Tai Takuk Mongkurui Dev Burma Song Chugya Angi Tongma Jora Sakhamya Angi Tongma Jora Rangpusa Bial Angi Tongma Jora Gana Bachai Chuba Mungni Maria Phalaikha Tipramothani Adongrok Kok Kcha Laikha Kamio Khoroksa Chugya Ang Tongpuro Kamio Khoroksa Bialo Klai Tongpuro Puila Kamini Lukorokno Gana Bachana Nango Omhaikeno hasteni joto tiprasa kami amchairogo tongko song lukurok birmana klai tongkhangke kamini no chugnai nukhungni lukurok pal baksake chuba khangke salsa tiprasa rungni thinang chungsa sangnai khanai di lukurokno tamko kachal laikha burakha bisini tipramothani adongrok jungkha tabok simia jung puljapro chini edisi election ni sekana jung chubai phailai mane jungkha mani block bai khobjak chini dagdo tisa sabjona ni bisingo klaijak jung burakha bisini jotto chinaro chairman theke vice chairman 7 body khoboi chini block secretary tongo district ang nijebo district committee ni secretary hingkete chini yango block committee ni TWF ni secretary batongo hingkete chinaro board committee ni president batongo jung jotto no mane thansa khaye jung puljani simi sobalai tongo chini soba mutabo thaijako jung mo haikeno je thiasakno bubagara logeri tongsono jung subawi thanai tai bubagarno belaike hamai mari botani bagai hiba jung tini bubagara no samung kaham khaimano goi tai belaikene bakha tonthogoi bubagara sachungchi suk jora tai chin tipara sorne bagai nai chini tipara sa masaya man yarno subai tong kai jung bini nahar mungno belai hamjaga jung baskango yapri salakya chin suba mungmo thiasakno jung bubagara chin logi tong jung subai thanai tai lukorno bo jung hanya hai konyamo sungo keboni kamio hai keba lukurok jodi kebo khorsa nogno khungsolia hamya sayarok lai tongkhai borbo jung haikano zaman mane suba khangke belai chanai chini tiprasa saya sujabo klai tongnai borbo taisa jingjang yang kagan jung thakabo tai jung chini suba mung subai thaijako jung puila chini borakha bisio 1 number ward khobjak chini takuk jointo development nogobo jung subai thakya tabok chini takuk bisnor bo subakha te duita family bo jung thangai tongo borno bo jung subanai tini family saita family jung tini subana hanai jung koksa bai yapri salakya tine ja sogya lukurong no de chuboi chuburi mane hamko kisemesa bakara tai rang tai di chuba mane obiki nong ni ta na kebon de ni yakni collection ka abo jung kebo collection khaya jung chini self chini je income ha ka ba jung sakbai thangni rang mane jung kisemesa thumla yak ne jung chuba laikha abono lukurong no panyam sungo kebo jodi mane subana ne musungui tong khangkai abo hainu khungro suba khangkai borno bisingo bo tebo hamari phaina ha ka ba bubagarni thinangbo ha ka ba bubagarni bo tebo sungno hamjagana ha ka ba chinti ba sabu kung bararo jotom tase kujogo kaban hoising isoni tare sunisano जों दिनै सिनि तिप्रामथानि तैयै सिनि ताइ सिनि जे ग्रुप जे फाइबेनिया रक जों जे सिनि बिसिनि तैयै जों सिनि बरखा जे बिसिनो जों चारजना मांखा जोंनि रिपर्ट जों नायखाय इनक्वारि खालायनाय जोंनो खबर हकान्या जों फाइक्या जों साबनि नगो साबो इनजुर हामिया बास बाक्सा बालांमा चलांखा बा
sorry haimia rok ngoi hingga kai sung tini sini borok ha first sini borok hawo Jayanta Deburmani no ko thangai sung gisa subai lekha abo subama pore sung tai kaisa sini borok hani bisini andar no tai kaisa angkoni aro thangga disuni aro borokha parakatal nobini para hingkai a jagao sung bonobo thangai bini sorry haimia no sung thangai naikha hingkai naimani ya golo bo onek din mas kaisa kaya ko emne mas kate tui asung no khobor khaikya sung no khobor khaikya kai sung jotono sini je Tibra mothani je white je sini সংগঠন je tongnai group rono sung jotono no kobogoi sung kaisa sung haji sung oboga haike tongoi chuklai liya sini je ti sung bubagarani ti sung samung khalai tongo sung jaga jaga awareness nugui tongo sung or jarao sijaya hangka kai sini borno sabu subanai sung borno kisai misa sung subai mangka kaise borok kuchugo kanai kaya hangkai oboga haike sung tabuk sublagata subamang tongo sinar subai ba kebang ma jaga subai tongo sung bo kebang ma jaga subai tongo sini je amtai roko subai tongo suba phana sung jora ba sini paharo ba sung media rok timaya ba ase kaham ka ba phunung maya taw tini media je phai sung no kok express sung no phai media bai rong no blai ki hambai marwo obga haike sung no logi winner rok obga haike khlaimani ngai sini yo je media rong bai boy ni ti sung obga haike mani sung awareness khlai sung jaga jaga kebang ma jaga sung tebo pinani sung chai tugi tongo sung obga haike khoksa khongnei sung ব্যক্তিগতনি je kolom tikalai sung ajimani sung bo korinyo sung korinyu khongdongno abo kahike subanan bagese sung samai khaijak sung thuyachakno sung abo subai thanai sung tini bini aro tau phaike sung bai ko donpoti ni aro tau phai sung aro boin aro luphaika sung kisa misa suba phaika je manmani ngai bo baike sung khong tam tabu salagata choli tongo tabu tai khongcha jagao sung chaitugui tongo sung bono nai rinani bagai जों बुसकां रगो तेबो मति हाय सुग्या फेमिली रगो जों खना का हंकाय थांगै सुबाना बगै जों रेडी दङो हंकाय जों अर तिनि चार परिवार सुबानो बिसिं जतन सुग्या नुगो हयपन अर हंकाय कासेपान सिकरै बिन बसा सिकन खनगो तंनाय जाव बं आजिना बकरै हंकाय बिन बाबु बो एमने न आंबो एलकारनि न हयपन सरि हामियां मात अनेक नुमन बालखा आबुन बागै न जों तेबो बं थानि या कलखाय सुबाय मानान बागै जों tiar tong hoite sang saja ko jotono no kakai o je hasal lukurok bo bongno photo rong nugui bongno kam rong nugui taki sa subai mankhaiba sung saja go hangkai sung tai tam sanai orogi rong nugui bo sung khakham sana rok bo ekdom tam jan haing hango obo haino hangkai sung tini subanai rok hangkai sino burakha bisini no sung sinoro tongo chairman tongo sinoro ni Bimol Deborma hangkai tai vice chairman bo tongo Monoranjan hangkai tai district ni secretary tongo Dobendra Burma hangkai sini Burir Bodol ni bo ang bo block ni secretary ang Subodra Deborma tongo tai hangkai tai kaisa tongo sini obo hangkai sini board committee ni president Binbum Sobi Deborma hangkai tai omoro bo sini primary committee ni no tongbayo sodosyo rok mamang no obon bagai no sung lukurok no kasar namu sungo obo hai sugjaya family rok no sung tebo jaga thangai sung bo nukhai thanai hingkai je nungnai rok bo borno subana mu sungkhai subathun asukno hambai tiprasa kami amcharogo tiprasa tongthai amcharogo kobang mano omahai tiprasa nukhung chugya nukhung bialo kalaijak nukhung birmano kalaijak nukhung salburum no chini kok tomarago kasai phayo tini burakha village amchaini tipra mothani adong rok amchaini no chugya nukhung rok no chubama haino hasteni juda tiprasa kami amchairogo bialo kolai tongnai birmano kolai tongnai tiprasa rok no bo jani kamini lukurok no omaike pal baksake thansake chuba khangke khayo thinango tiprasa rokni birman kisale yakagan hanai phadi chini tiprasa rok bialangi tongma jora chugyang tongma jora chungkok toma thumnai rok bo naitugoi kareui kulpayangi tongma jora joto tiprasa rok no kami o kathalai omahaike burakha bisio chubama haike pal baksake chuba layana Burakhani simi chini koktoma thumi rohonnai Rahul Dev Burmani rohorjak koktoma Express